Sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mititukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la ring lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwalan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita ning Cascia. San Agustin. Patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Atyu tana pu king ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking panalangin. Kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris at Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Willie Hipolito, Romeo Calma and family, Engelbert Bondoc. Kapasalamatan king aldo dang kebaitan ning Torres at Prudencio de la Cruz Jr. Special intention, Ditz and Lita David and family. Para king ligtas dang pamaglakbe di Manuel and Nida Canlas. Para king malalagwang kapaldanan da ri Remigi Mateo, Angel Fajardo, Monica de Leon, Angelina Lising, Bianca Lising Santiago. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Sr., Lisel, Erlinda, Domingo Jr., Edmond, Purita, Hil, Kevin, Mark, king keyang death anniversary, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Paganaka pu, para king kekatang makabaldugan at mabie kapagmasusyan ning banal a misa, nung malyari, makiabe tamu at makibat karing kanta king masikan tamung siwala. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverend Father Oliver Yalong. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pagpupulung. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pakamalan kung kapatad, kaniting misa, misasanmetung tang manalangin. Ban itamu ngan maging tapat at tune na katamung alagad Kristo. Talatuki na a biasang mamusan karing kekatamung krus. Sadya tala ring sarili tamu kaniting kapagmasusyan, ganakan tamu ing lugud na ning Dios kekatamu, antimo rin ing lunus na at pakalulu. Ginung Jesus, lubus mung tegulaling ing kekang sarili king pamagdalang kapatawaran at bie karing sabla at king pamagdulap king kaburian na ning Ibpa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Jesucristo, inatang me king sarili mung pagok ing mabayat nang krus ning kekaming pamikasala, ba mu keng iligtas at itimawa. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, alang nanu man at ninu man ing makakawani keka king tungkul mung pamanayit king tau, painturu king lugud na ning Ibpa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu king kekatang makatuliran at mapamakalulung Dios. O Ginu ming Dios, keka ing ustisya at pakalulu mitatabnu. Kambe ning e pasabing lugud, linigtas mu kami king kamatayan, at inangung makirake king kekang bie. Ibuklat mu ring mata mi karing kapagmulalan a papalad ning bie iti arapan mi, ban asuyuan da kang alang takut at ayaus da kang Dios a kekaming Ibpa. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ninu mu pin ing taung makibalu king isipan ning Dios? Ninu ing makasaluksuk king kaburian ning Ginu? Uling ing pamibalak ding tau e pilmi, at ding kapagnasan tamu malagwa lang manaliwa. Uling ing katawan a mayna yang babie pasakit king kaladua, at iting karinan a burak yang makapabayat king miyayaliwang kaisipan. Nung ing keti king yatu masakit na pin binang pisipan tamu, ing king banua pa kaya ing pangangasan salugsugan? Ala, alang makarapat kaniti. At king kekang isipan, ninu mu pin ing malyaring makabalu? Nung e mya mu pin pagkalaman kabiasnan, at nung e mya mu tinubud ibat banua ing banal mung Espiritu. King kapamilatan na mu rin ning kabiasnan, karin la mengatulid a daklat ding keti king yatu, at ding tau mituruanan la king makatula keka, at mengaligtas la. Amanu ning Ginu. Ginu, ika ing parati ming santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Ginu, ika ing parati ming santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Ginu, ika ing parati ming santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan. Kekang sasabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibali kayu. Anti la mung patingapun ding libung banua keka. Mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad ning bengi. Ginu, ika ing parati ming santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Kasing kaba na kami mu ning paninap, mengari kaming dikut a e neng abak sisiput. Kabang abak pa sagiwa ya at mamulaklak, pangabengi na lanat ne. Ginu, ika ing parati ming santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Inya ituru mu kami king ing bie makuyad yu, ban pusu mi king beluan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami anggang kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Kagising mi neng abak, katmuan mu ke sa king lugud, king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. Alilan mung tula itang lungkut a kekami kekang pepagko, kanitang panaun ning kekang kasakitan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Filemon. Aku i Pablo, a ngeni matua nang bina, at king kasalukuyan makasulat uli nang Kristo Jesus. Pakisabian da kang mayap king lagyu ning pamikalugud. Makisabi kung mayap keka para kang Onesimo, a ayagkat ku king kasalpantayanan kang Kristo, kabang atyu ku keni king sukulan. Babalik ke keka at kambe na, asabi ku naman, parala ku ing metung nang dake ning bie ku. Buri ke sanang manatiling kayabe ku keni, kabang makasukul ku pauli ning mayap a balita, ban keta bilang kayalili mu ya ing sumaup kanaku. Makanyan man, e ku buri ing anti ra kang pamilitan sumaup kanaku. Nung saupan mu ku, buri ku ing kusang lub a manibatan keka. Inya e ku daptan ing nanuman nung e mu kaburian. Balu ku king i Onesimo, mewala ya keka king mapilan a panaun. Nung mewala ya man sinaguli, e bali, uling ngeni magbalik ya keka, at e na mawala kapilan man. Magbalik ya e anting alipan, metung a kapatad a pakamalan, mal ya kaku dapot sukat yang mal keka. E mu anting alipan, nune anting kapatad ning Ginu. Inya nung atin kang paglalawe kanaku, tanggapan me sa antimo nung makananu kung tanggapan. Amanu ning Ginu. Aslagan me sa ning lupa mu ing kekang alipan, at ituru na kanaku ing batas mu. Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. King panaun a ita, milalu la karakal ding taung tutuki kang Jesus. Inya inarapan na la at ngana, Ninumang lalapit kanaku, e ya malyaring maging alagad ku nung maygit neng luluguran kesa kaku i tata na o i ima na, ing asawa na, ding kayang anak, ding kapatad nang lalaki at babai, at pati na ing mismung sarili na. Ing ninumang e bisang mamusan king krus na at tuki kanaku, e ya malyaring maging alagad ku. Nung ing metung kekayu, babalak yang manalakad tori, e pa mu wari lukluk at balakan na ing gastusan na ban abalu na nung managyu la ring pera na, nung apayari ning tori? Magkang mitalakad la ring pundasyun dapot e ne man apayari, kalyan ya mu ring sablang manakit. Sabian da, pigmulan neng telakad ing taung iti, e na ne man pala apayari. O ninung ari a makilaban king kalupa nang ari, ing e pa mu lukluk at misip nung ding 10,000 sundalus, agyu rong labanan ding 20,000 sundalus ding kalaban na. At nung e na agyu, mitubud yang pekaketawan na kabang marayu ya pa ing kalaban na, ban makipagkasundu. Makanyan mu naman, e ya malyaring maging alagad ku ing ninuman nung e na isakwil ing sablang atyu kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pu kekongan. Kumusta ko pu? Mayap, ating mayap, ating e masyadung mayap. Ating masalese, ating medyu problemadu, abe, abe ngan yan keng bie tamu. Ing importante, mangadi tangan, atyu tangan ngeni keti, ne pu. Keti king Mexico, potang magmisa ku, apansin ku nung katahimik ding sisimba. Tahimik la siguru, nung e la mangadi at makiramdam, matudtud la ngaku. Sana pu karing adua. Mas mayap na ita ketang metung a parokya, potang magmisa i Father, anu kay ngering tau? Anak, matua, mipagkwentu la, e la makiramdam kaya. Anya, mikamas ya kanu inyang misan magmisa ya, mitas ya presyun, e na pigil ing kayang palibuntuk, ngana. Ikayung sablang parokyanu ku, miras ko ngan impyernu, ngana. Tayu la menahimik. Talagang alang magsalita. Tinuknang lang magsalita. Pero mu karetang metung a grupu keng gulut, susundu da pa kaning karelang pamagkwentu, no, pakainge. Anya ngana ning pari, ikayung atyu keng gulut, e ko tatakut miras keng impyernu. Tinalakad ya kanitang metung, kaya sabi na, Among, ngana, e ke pu keti parokya, keta ke pung kabilang parokya, ngana. Mekisimba kami mu pu. Pero e yu ke parokyanos. E la pala kayabe ketang miras keng impyernu. Asasabian nang among. Karakal tamu ning Domingo sisimba, makayama, makasigla, potang miyabe-yabe tamu. Pero masanting ikutang, ninu kaya kekatamung atyu keti ding tune nang alagad ning Apung Ginu? Ninu reng atyu keti? Ampong atyu keng television, keng live stream. Ding tune nang alagad Kristo. Kasi keng Ebanghelyo, nganang sasabi, ninuman ing e mamusan king krus, king kayang krus, e malyaring maging kanakung talatuki. Kung sino ang hindi pumapasan sa kanyang krus, hindi ko siya matatawag na aking alagad o disipulo. Neng matulid ya ing dalan, neng mapayapa ing bie, neng ala nang uran ampong albug, nang kanyaman sisimba, nang kalagwa. Pero potang datangan na kata ning krisis, ning problema, ning kalusugan, ning problema king health, potang datangan na kata ning pagsubuk mialiwa, makanyan ta pa kayang katapat nang alagad ning Apung Ginu? Makanyan pa kaya kayan ning pasalamat at sisimba? Ning balabaluktot ning dalan, mas masanting gamitan, potang mibakle ing dalan ning bie mu. Potang datang ning problema ing daguk, potang mikasakit ka, potang milako ka obra, potang menasakit ka, penasakit da ka at penyira ka. Maging tapat ka pa kayang alagad o talatuki nang Kristo? O yan palage ku pu ing amanuanan ning ebanghelyo ngeni. Ing e mamusan king krus. Ing krus kasi, atin yang diretsu, ne? Atin yang vertical. Ning kasanting, diretsu lang, hecho derecho, vertical. Pero atin ya naman horizontal, na king Kapampangan, ausan tang pabakle. At e masyadung masanting daramdaman itang mibakle. Kasalese na mibakle ya. Diretsu ya, minaliwa ing direksyon. Anang kayan itang maglakad ka king matulid, pero potang atin neng bakle, aliwa neng pisabian. Alimbawa, palalaman tayu, karakal da reng youth kene, makatula lang akakit. O di ba karanasan natin, mag-aral ka na mag-aral, mag-aral. Ginawa mo nang lahat, pero bakit isang araw, babagsak ka? Ita ing parasan mu, objective, ne? Mataas na grade, pero bakit isang araw, mababa ang grade? Mibakle. O ano ing magiging reaksyon? Di na lang ako mag-aaral. Ayoko na. Galit ako sa teacher ko. Galit ako sa mga kaklase ko, hindi ako tinulungan. Yapin yan ing tune mag-aral? Nanu ing tune mag-aral? Malino ing kekang parasan. Daratang itang pabakle, pero sangkap ya yan, pero balu mu ing kekang pupuntalan. O kaya, king bie tamu ne pu, bisa kang maging mayap, maging banal, sisimba ka, ot misan a aldo, magkamali ka. Ot misan a aldo, mikasala ka. Sana e mortal, pero ring aliwa, mortal. E mu man buring gawan ing kai, pero ot bigla na kang miging taksil, mibakle. Ya, nanu ing kekang reaksyon? Keng pamilya, kasalese ning pamilya, megumpisa kang masalese. And then all of a sudden, it becomes broken. Broken. E aku ike pu buring gagamitan tang broken. Kasi, patse broken ne, e mu ne abuung pasibayu. E ku maniwala kanita. I would rather use the image of the cross. Ing pamilya, diretsu ya. Ing ambisyun na maging masaya, maging mapayapa, maging mabie. Oneng daratang itang aldo, mibabakle ya. E ya mu kabud diretsu ing lakad, mibabakle ya. At nanu ing maging reaksyon? Mikawani ta na, e na ku bisa. Makanyan ing pamilya ngeni. Mesambut. Kasi e me balung pinusan ing krus. na ating diretsu at ating pabakle. Nya ing Apung Ginu ngana, e ko tune alagad ku nung ing pupusanan yu mu diretsu. Kailangan krus ya. Atin yang pabakle. Ing kekatamung bansa, atin ku pang abasa ketang metung a reporter, ngana, "For the first time in my life, I am ashamed of being Filipino." Katindi na nita nga. Ing kontekstu na itang ikit deng discipline keng traffic, ikit deng basura keng environment, ikit deng law enforcement, ikit deng corruption, e mamako. I am ashamed. Pero ing realidad, kaluguran kung kapatad, ing masasaklo king camera, yapin ding pabakle. Pero retang diretsu ning kai, ita la didinan pansin. Ing PNP, lilinisan ing kayang organisasyun, deng pulis. Akit mu naman, mag-struggle la. O ning ating metung, adua, magkamali, mibakle. Masira ing e gana-gana. Ngeni, ninu ing tune pulis? Ing tune pulis, yapin tang sabian na, malinaw ang hangarin ku, maglingkod sa bansa. Maging tapat, maging totoo. O iting tune pulis. Ing fake a pulis, yapin tang, makiabe na ku naman kening kalakaran. Korap la ngan, magkorap na ku naman, magliswas na. Balamu king kekatamung pangakristiano, katulid na, masalese ing kekatang parasan, ing ligaya banua. Pero biglang ating mababakle, potang datang ing krisis, ing problema. Ninu ing tune alagad? Aliwa itang mababagabag, aliwa itang susuku, kukurul, mamatras, mag-resign. Nune itang Kristianung manatili. Kasi, anang kalino kaya, ing Apung Ginu yang kayang susuyuan. Ing ustu yang kayang pairal, ing mayap yang kayang tatalakaran. Aning kalino itang kayang parasan. At uyan ing katutulan na kekatamu ning Apung Ginu. Diretsu tamu maglakad, uling ing realidad ning bie, ating pabakle. Anya ngana, ing tune kung alagad at talatuki, yapin tang biasang mamusan king krus na. Krus ay ating diretsu at ating pabakle. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nung upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Ginung Dios pakiramdaman na katamu at antabayanan, banggitan tala kaya ring kekatang kapagnasan at parasan. Ngatang sumabi, Ginu, datang na ka't saupan mu kami. Ulitan taya pu. Ginu, ngening kasalukuyan, ding mitatalakad king iglesia mu, ala lang sapat a kasalpantayanan sumulung, inya ngaming manalangin. Ginu, ngening kasalukuyan, ding magdulap kapayapan, ala lang sapat a kapanaligan misundu karing karelang kapagnasan, inya ngaming manalangin. Ginu, ngening kasalukuyan, ding makipamuklaban king danup at kakaluluan, e la sapat a bilang ban pagtagumpen da ing labanan. Inya ngaming manalangin. Ginu, ngening kasalukuyan, ikaming magnasang maging alagad mu, ala keng sapat a lugud mamusan king krus. Inya ngaming manalangin. Ginu, ngening kasalukuyan, ding kekaming komunidad, ala lang sapat a ganaka, ban matulang tanggap pante-pante karing sabla. Inya ngaming manalangin. Ngeni, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa, pagkalub mu sana ding sabla ming paninasan, at ituru mu kaming mabiasa kawangis ning kekang Anak, matapang at masigasig at matenakan mamusan karing krus ning bie mi. King uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Idaun ku keka ing yatung gewa mu, taung lelangan mu ing bie a binie mu. Daraun ku keka ing kekeng milabas, kasalukuyan at paintungulan. Nanung idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka ding tula ku't lungkut, ding pakamalan ku at kaku pakamal. Daraun ku keka ding taung salang ku, gawan mu keng daun king anak mu. Nanung idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka tinape at alak a bunga ning gabun, sagisag ning pagal. Daraun ke keka i Kristong Anak mu, king pangakabus ku at ning yatu. Nanung idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka ing yatung gewa mu, taung lelangan mu ing bie a binie mu. Daraun ku keka ing kekeng milabas, kasalukuyan at paintungulan. Nanung idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka ding tula ku't lungkut, ding pakamalan ku Gawan mu keng daun king anak mu. Nanu ing idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka tinape at alak, a bunga ning gabun, sagisag ning pagal, daraun ke keka, i Kristong Anak mu, king pangakabus ku at ning yatu. Nanu ing idaun ku keka, O Ginu? Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Dios ning kapayapan ampon lugud, mananu na sanang ing daun mi ngeni pagdala na keng tune kapanyamban ampon pakisanmetung na keng keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, king kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu, at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la mu, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming makiabe pupuri at kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at dinwang ne iti karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, mangan ko kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampong pinuri, at dinuang ne ing kalis karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, keka kamatayan, keka miyang pamasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya pin ngeni, gaganakan mi ya, o Ibpa, ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kami matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu a makalaganap king mabilug a yatu. Miganap ne sana king lugud, kambe ning pakamalan ming Santo Papa, i Francisco, ing kaluguran ming Obispo Florentino, ding sablang obispo at pari, at ding sablang taung malugud susuyu king kekaming balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie, ding ngeni kekaming agaganaka at lalapit keka king panalangin. Tanggapan mu ngan sana, o Ibpa, king masala mung kakarinan, at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios at Indu mi ngan, kambe nang San Jose, ing malugud nang esposo, kayabe da ring kekang apostol, i Santa Monica ampon ding sablang banal a tinapat king mal mung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka ampon paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ginu, turuanan mu kaming mamusan karing kekaming krus kabang ngaming manalangin. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, ikang sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding agawa ming kasalanan, nune ing kekang pansinan ing kekaming matibe kasalpantayanan at kayapan. Pamayapan mu ke ngan at tipunan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu, yang mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Midake tamu pung tanda ning kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatang Dios, a memusan king kayang krus, kapalad tamung tutuki kaya at tatanggap kaya kaniting banal a komunyon. Dapot likas mi ing amanu mu at kumayap na. O katawan at daya nang Cristo, sadsad mu ke ngan sa angga king bie alang angga. Check, check. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Paganaka pu, ken pung daratang a Setyembre 8, aldo Huwebes, ing mabilug a Santa Iglesia Katolika, pagmasusyan ne ya ing solemnidad ning pangabait ning Nuan a Birhen Maria. King kekatamung arkidiosesis, pagmasusyan ta ne man ing ika-96 canonical coronation anniversary ning kekatamung patulunan probinsya, ing Birhen de los Remedios. Magmula pu bukas, Setyembre 5 hanggang Setyembre 7, atin tamu pung Triduum Misa parangal king Birhen de los Remedios. Alas 6 ning abak ing Triduum Panalangin, at alas 6:30 ning abak naman ing Banal a Misa. King Setyembre 8, Huwebes, ing kapagmasusyan king ika-60th, 66th canonical coronation anniversary, maganap ya pu king San Agustin Parish, Lubao, Pampanga, king Bayung Plaza at munisipyu ning Lubao. Alas 5 ning abak ing Banal a Misa at reenactment ning pangaputungan nang korona ning Birhen de los Remedios. King Lubao ya pu maganap ing kapagmasusyan. Pauli ning kasalesayan ning kasalpantayanan tamung Kapampangan, karin ya minunang mitanam ding Agustinong Pari, kanitang banuang 1900, 1571, sorry. Kayagnan na niti king ing selebrasyun tamu keti Pilipinas, ing 500 years of Christianity. Kareta naman pung e makatagun keng Lubao, kukumbiran da kayu pu keti king kekatamung parokya, itang 4:30 in the afternoon, atin tamu pung scriptural rosary, at 5:30 ning gatpanapun ing Banal a Misa. Agkatan da kayu pung magdalang bulaklak para king kekatamung flower offering. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. Ginu, ing amanu mu at sakramento, pagkaluban da king pamangan ampong bie. Mananu na sanang deting regalu mu, tairan da keng makirake king bie ning kekang Anak, manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu. Ginu, pigkalub mi ing kekang Anak at tinggap mi ya, ngening tutubud mu kami, pasiknangan mu ring kekaming bie king kekaming pamamusan karing kekaming krus. King uli nang Kristong Ginu mi. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Adaun ta ning Santa Misa, sundu ta ing susuyuan ning Dios karing bie tamu. Salamat king Dios. Ay, payabak pu. Ing misa meyari ne tara.